buhay ng mag-isa. Tanging nakaraan na lang ang siyang magsisilbing alaala. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago kahit ako'y iniwan mo. Bakit mo nagawa ang magmahal pa sa iba? Anong meron siya na wala ko? Hindi na ba sapat ang pag-ibig ko? Ini pernikahan terpaksa. Kamu kasih aku waktu 1 tahun kan? Aku mau di sisa waktu pernikahan kita, kamu bisa menjaga nama baik aku sebagai seorang istri. Dan juga nama baik keluarga aku. Kamu gak minta banyak kan? Gue pikirin. Yang dipikirkan. Kalau lo emang gak terima, lo tahu kan alamat pengadilan agama di mana? Silakan lo gue cerai.